Fel rhan o'n gwaith o gatref, mae blwyddyn 12, Ysgol Gymraeg Dyma wedi bod yn gwneud gwaith ymchwil am y GIG NHS. Sefydlodd y Cymru yn eirin bef yn y GIG ar y 5 o Orffennaf 1948. Roedd hyn yn golygu fod pawb yn gallu cael gofal a chael eu trin am ddim. Mae yna lawer o weithwyr a swyddi o fewn y GIG. Mae bob un gweithio'n galed iawn i helpu i gadw ni'n iach. Rydyn am ddiolchgar iawn i chi gyd am eich gwaith. Dyma blwyddyn 12 yn dweud diolch. Diolch am holl weithfawr GIG. Diolch am dy i dy. Diolch NHS am bobeth sy'n gwneud yn gadw ni'n saff. Mae nyrs yn gweithio galed. Neu pawb yn well. Neu pawb yn gwych. Nhw'n gweithio oriau. Do oriau, yn diolch nyrsau. Diolch GIG Cymru yn cadw ni'n saff. Diolch yn conmedr. Diolch pawb sy'n gweithio yn yr NHS i cadw ni'n iach ac yn saff. Diolch NHS. Diolch. Diolch NHS am popeth chi'n neud. Diolch am fawr. Diolch am pob paraffegig. Am weithio pob dydd. Diolch yn nyrsys yn neud pobl yn well. Diolch yn y paraddeiddig yn helpu ni blenni dost. Diolch am y caswyd i'ch GIG. Diolch am bopeth. Diolch pawb sy'n gweithio yn y NHS. Dyma llun o nyrswyr wedi peinto hoffwn fi dweud diolch am y gwasanaeth iechyd genedlaethol am y gwaith galed. Diolch am bawb. Diolch Mae a GIG Cymru. Diolch i'r holl nyrsys sy'n gofalu ar ôl y bobl tost. Chi'n arbennig. Diolch!